Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpek, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, bapin yo kloy ki kubor na ke jela. Dorbar Shnong Panaliar Jowai kala pyntip paidbah bagi executive committee kala long kala rai ban pyntreikam Kyndon Jong Shnong hakabayde pakakam ïalap election Hapoh uput usam Jong Shnong. Kini Kyndon belah Shong kan pyntreikam kilong kumne la khang pyrshah ban ïarung ïamih shapoh Shnong lada day daki kali lani kjat la khang ban pynsawa sur jingrwai ne pynmih ki jingklumar. La khang pyrshah ban ïamih paidbah hakipon mynmiet khamtam kiba ya kynduh briew banyak sam pisa. Khang ban le decoration ya kayeng Dorbar Yungwalieh lani haki rynsan stage hakapor ba pynlong kinu jinglang lani ban Aisyah haki jinglang. Kashnong kelarai ban syak tang shiphongun ban rong shapoh Shnong kentup lang ya ki kertong bat tang art liki kali ki ban rong shapoh kashnong la pyntip ki bawan lang bat ukertong syaki jinglang kashnong kan ai da kiba. Lembaga ni ke channel cimo ke kebu nei benta ke Shnong Panaliar Jowai ke wi open bena ya ki an hayato wa imi ipsia ne iwan kanbas ki candidate Hapoh ke Shnong ke tau ke yang i ke Shnong Panaliar hi kam cha ka ya ki wan ki unit yang ki party ole decoration ya ke Yungwalieh ne ke stage haju ipor le cha ka o ya ke cha ka dut hai por man yelang ben kala ya ki wan ki wan Hapoh ke Shnong ke tau ki kari ki tem ki sur ki he ki paidbah ki lok ki jor ki wi onyala Hapoh ke Shnong ke tau ki wa pynmih aura ne mai sang cha gala ya ki wan ki wan sia Hapoh ke Shnong yang i de por mit por snya khamtam ki wali sam ki pisa hani por election lada chem ye kita open krek kami ki an Shnong to go ba haju por le wa u ekti ki chaka ai ke Shnong Panaliar hi de bo ka yo wi pa ko wi ki candidate wa wan ki Hapoh ke Shnong yang i haga met le ne ka sngi o wan canvas ya ke election ke yang ki to wan ki chiphawut don hi kentup lang wa u candidate haju ipor ki kerikian to artli don hi yo opsia Hapoh ke Shnong ke tau ke yang i ta ki wan ki unit yang ki party ki yang ki kwa u le burom yo candidate ne ka candidate ye ki u jingtip hachwa yang katai ke singi man meeting ki de wo yo bor ki no u he Shnong lam kam te ncha ye ki u le ki iwan le ta ke Shnong Panaliar hi kentu ko ya ke jing ye kra lang ga yang phi ki candidates ki nong kerchan ni phi la kamjo wa ka meeting open man ye ka le to Hapoh chiphaw je don hi ime ini ile yang ke Shnong Panaliar to nei benta i bha imian nei benta i khoj i chingar nei benta i changsup chongchangan haki imlang ka salang nto wala i woman percha ye ka an ke yang ki candidates lani nto wala i wo nya chiliang i ye ki candidates ko wan Hapoh ke Shnong ke yang i te haju ipor ye ki tu ki wa ya o candidates ki wa chiphawut chirup lang wo ke Shnong Panaliar daw e ka dagi batch wo dengi ki wo mem batch ye ki upsia weba lada ya upalat je kita ya ka yalang ji pendam ga cisendang tekan tu asa cisen ye krek lang yang warok lang nado ki khon yang ke Shnong Panaliar hado ki voters Hapoh ke Jowai constituency haju ipor le ya ki candidate ko yakun hagani ke election ko wan wa ka jingi krek lang ke yong phi ngai jan uji upan man ya kani ki kam election ko lai ranti to yuluti awa ki kam yong phi la uman ki ko lai bat hi chkmat hawara okiliang heiwa ki voters ki khon yong ke Shnong em ki ko hok jar o je jo nong mi khmat le ka nong mi khmat ke yong ki heiwa mto wore uman ki go chongchit ko punyo paidbah ye tai iwa ki da lai ki te kani man ka wi ka benta ka wi ka nuksa ka wa ke Shnong Panaliar na do ki election go na chwa ka da le ka be wa ngai skemi wa ki wi wan ki Shnong le de bol la te ki ya ini ke nuksa ko punyo ke Shnong Panaliar to blai kur khu wi pi wara
habarok kiliang hejing im yo tara ya gani ko kubar chaki bitwan kum ampat ya gani ke channel la yo ki YouTube lang